Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yangu kulemekezeka ati amende kumwambika Mulungu tufune zabwino tumiki watu wamaliza Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Habari yanga amene mwabwelera kuchipembezo ine sunalio mmoja amene nabwelera kuchipembezo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Habari yanga ndikukulimbikisani kuti musafoke pa chipembezo chimenechi cha Chisilamu, chifukwa imene mwakwera inde kwali moto imene ili ya straight wa kujanna. Ndikungwapempha abale anzenzanga amene abwerera ku chipembezo chimenechi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndikungwapempha kunena kuti alimbikire kusakasaka maphunziro, chifukwa akasakasaka maphunziro zizawathandiza kuti chipembezo chawo chikhale cholimba, chikhale choti agwirisisa chipembezo cha ndani cha Mulungu. Sazasiyanaso ndi wina aliyense maganizo ena aliwonse okhuzana mu chipembezo. Ndeni kuwapempha abale athu amene mwabwerera kuno ku chipembezo. Assalamu alaikum warahmatullahi